Sine si ahcun tuzan ah nan nih he ruah ṭi dingin thawngṭha tutan ah hin a tlangtar pungsan in ka van tar le hihi a tlangtar pi chungah hin a si khawh cun thazaang kan la ṭi hna la timi te kha van chim ka duhmi cu Pathian cu na kawl ahcun na hmuh lai ti kha kan tlangtar pi siseh. Hallelujah. Pathian cu a kawltu paoh nih an hmuh ko. Pathian cu ka kawl ahcun ka hmuh la. Pathian cu ka kawl ahcun ka hmuh la van ti tuah usih. Pathian cu ka kawl ahcun ka hmuh lai. Pathian cu a ti Jeremiah 29 13 14 nak ah khin tling deuh in kan rel te lai i Pathian cu a kawltu hna paoh nih an hmuh. Nan ka kawl ahcun nan ka hmuh lai. Nan nih nih nan thinlung dihlak in nan ka kawl ahcun nan ka hmuh lai a ti. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cun tutan i hi tutan kan crusade pi i a boruak pi a van hum tual a van hum zualtu van ti ko si a van tuamtu ah hin Pathian cu na kawl ahcun na hmuh lai timi tlangtar hi hoih hin Pathian bia kan i ruah hna la ti kha hika hmun hin ka van in sawm duhmi hna si. Asin a si ahcun ca cathiang van rel hna usih law Mathai dal 20 le dal khat chungah khin hmun hnih zawn ah ka van rel lai. A zate rel kha a sau lai caah khan hmun hnih zawn ah ka van rel lai. Mathai dal 20 dal 20 le dal khat cang 12 nak in ka van rel lai. Jesuh cu biakinn ah khan a va lut i biakinn chung i chaw a rak zuarmi le a rak cawmi kha a ṭhawl dih hna. Tangka thlengtu pawl cabuai le laileng zuartu pawl ṭhutdan kha a leh dih hna i annih cu Cathiang chungah Pathian nih ka inn cu thlacamnak inn a si lai a ti tiah aa ṭial. Sihmanhsehlaw nannih nih cun mifir khua ah nan ser cang tiah a ti hna. A tanglei kan van rel rih lai hleiriatnak kha hleiriatnak le hleikuanak zawn kha kan rel rih lai. A thaizing cu zingka tein Jesuh cu Jerusalem khua ah khan a kal ṭhan i lampi ah a rawl a ṭam. Lam pawngah khan theipi kung a hei hmuh i a hei fuh. Asinain a hnah lawng a rak si ai. Cucaah thingkung cu a thawh i zeitik hmanh ah thei tlai ti hlah tiah a ti. Hmakhat te ah theipi kung cu a car ko. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuzan ah ka chim cang kha a van tuamtu a angkalengpi cu Pathian cu na kawl ahcun na hmuh lai ti a si lai nain tuzan a tang i a tlang van tar ko ning ti ka duhmi cu thei a tlaimi nunnak timi tlangtar khan tuzan caan ah Pathian bia thazaang kan la lai kan zate thla kan cam ta hna lai. Hallelujah, hallelujah, a lian nganmi kan Pathian, Bawipa na ṭha tuk ee. Bawipa kan i lawm tuk na min thiang thangṭhat in um ko seh. Tuzan caan hna hi Bawipa kan ca a sunglawi tuk i Bawipa duh a nung tuk i a thianghlim tuk hringhran. Bawipa tuzan caan ah inn le lo ah mah duhmi thinlung duhmi tuahnak le Bawipa le ka Pathian nung zeidang zeidang herhhai tuah ding tampi a um lakah tuzan caan ah na bia ngaih ding in le Bawipa nangmah hi i hawikomh ding in le Bawipa nangmah he caan hmangṭi ding i hi hmun ah caan ṭha caan sunglawi na kan serpiakmi cungah Bawipa kan i lawm tuk na min thiang kan in thangṭhat. Bawipa a chimtu hi minung keimah sawhsawh ka si lai. Cucaah cun Thiang Thlarau nangmah cu kan sawm ṭhan. Mipi le kei kar ah hin Bawipa cu hlan zongah rian na ṭuan i na bia cu fiannak na kan pek lengmang bantukin tuzan caan zongah maw Bawipa Thiang Thlarau kan lakah rian ṭuan ṭhan ko. Bawipa nangmah cu hmunhma kan in pek. Bawipa na fale thinlung ah nangmah nih hmunhma la ko. Tuzan caan ah a thinlung a re theimi an um maw? Bawipa na bia chungah hnangamnak hmu ko hna seh. Tuzan caan ah Bawipa le ka Pathian nung nun re theimi an um maw? Na bia chungah ummi luatnak Bawipa le ka Pathian nung teinak hmu ko hna seh. Tuzan caan ah nunnak ah Bawipa le ka Pathian nung aw chim thiam lomi Bawipa le ka Pathian nung chunglei in ṭimṭawnnak a ngeimi an um maw? Bawipa annih vialte hna an luat zan ah tuzan hi nangmah nih thlaw kan chuah piak ko. Tuzan caan ah kan nunnak na kut cak chungah kan in chanh. Bawipa tuzan hi ni hnih zan a zan khatnak in Bawipa zarhpini chun tiang caan kan hmannak hi nangmah na kut cak chung kan in chanh cang bantukin tuzan caan ṭha ah na fanu nih na kut cak ah kan chanh ṭhan rih i Bawipa kan chim kan rel ding vialte hi Bawipa Pathian nung minung kan i kan i timhtuahmi le minung nih kan i ṭialmi kha si loin na kan pekmi Bawipa na kan timhtuah piakmi thei hna seh hngal hna seh ti na kan duhmi na biathli kha a herh na ti ning in kan nih lakah run thlah law Bawipa nangmah nih bia run chim ko tiah thihnak na tho ṭhanmi kan khamhbawi Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan na sinah zaangfah nawl in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen, amen. Kai lawm tuk ne. Nifatin kan nunnak hi duhthimnak lawng tein a khat. Duhthimnak lawng te khi a si ko. Nunnak timi hi duhthimnak a si. I cucu van tuak ve hmanh la ti zingka na thawh le na thawh ka bak khin na thinlung na khur khuaruahnak in duhthimnak a ra cang. Nai thim ka it deuh la maw ka tho la maw ti ka si cang cu mu. Thla ka cam la maw ti a cheu cu ruah lo bak hin thlacam cu chim hlah automatic bak hin kan kut nih hin telephone bak a van banh colh cang si ka lo maw telephone bak a van colh a van zoh a van zoh cang kan si cu keimah zong ka si ve cu a tampi kan nunnak kan i hngalh lo kar bak hin dawh kan telephone hi vuk kan dawh le kan zoh colh ko cu ti duhthimnak bak in kan thawh ka bak in duhthimnak in kan tho le zan kan ih tiang duhthimnak in kan it kei hi zarhpani zan paoh cu nazi hlei khat le cheu hlan hi cu kit bal lo Zeicah ti si ahcun atu Khrihfabu ah khin Bible cacang thlah le zeidang tete khi keimah nih ṭuanvo ka lakmi tete khi a um peng i ti. Bible ca hi a thlahtu he khin kan i nazi cazat ah a van thlah bak khin ka van share. Ka van share dih khin Khrihfabu kan Viber pawl biaruahnak ah khan kan van thlah cio aw kan i tun na vei kan kanmah le program hin kan chei kan vei cio le kan tawng cio le kan van tuah to ka van tuah to ah khin cun a caan ah cun 11 le cheu in 12 hna khi ka phan tawn. Tuak hmanh u, zan ka ih tiang hi a caan ah cun ka telephone tok in dawh ka ih ko cu ka van tok le ih pa na van za le ka van chiah tawn cu mu mang lo khin. Cucaah cun keimah ve bantukin ti zingka na thawhka in zan na ih tiang ah chun nitlak kan tuahmi thil vialte khi duhthimnak lawng tein a kalmi kan si. Le cu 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 khuazei ah dah fiang tein kan hmuh khun ti si ahcun Pathian nih Evi le Adam a ser hna ah khan duhthimnak a pek hna. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ruangah cun pei kan Pathian hi ti amah duh paoh in lentecelh in hong kan celh tuah seh law zei khi thla kan hei lawh hnga si lo maw? Lentecelh in an kan celh lo cu tu hi khuaruahhar a simi cu Pathian a hei ṭhat khawh ning hi ahohmanh hi by force in cucu si khakha si cucu tuah khakha ti ti a kan timi ahohmanh kan um lo. Nifatin kan nunnak ka chim cu van i van i ruat ko atu ka timi kha si ko zingka kan thawh ka bak in zan kan ih tiang bak hi Bawipa nih a kan pekmi duhthimnak in kan nung. Cucu cu Evi le Adam zong kha a pekmi hna duhthimnak a si le asina belte in cu duhthimnak an kan pekmi cu Evi le Adam nih cun Bawipa ral an duhthimnak nih khan Bawipa ral ah a ser hna. Sualnak ah an tlukpi. Thihnak nih a tluk thihnak chungah an tlu tuah ko. Tuzan caan ah hin nang le kei zong hi Jesuh Khrih nih tutan zarh cu a hlei in a sunlawi khunnak cu Pathian nih a kan dawtnak a langhter ni a si. Pathian nih an kan dawtnak a langhter zarh a si. Cucaah cun a sunlawi khunnak si hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nai ah khan saya van van nan sinah a rak phan le ah tutan nan sin rat lai cu kai ngaih ngai cu a cia sa bantuk ah kai ruat a cia sa bantuk ah kai ruat le kai ngai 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 khalu har bak si ka van i ngaih tuk le zeidak nan hei lo ve ti a cia sa cu nan si nga mu nan sela ti zong ka zumh fawn hallelujah Bawipa nih sunparnak co ko seh cu ruangah cun do atu bantuk crusade kan herh cu vei ah capo in an van ti tawn lengmang le atu tan zong ah kan i thleh kan tuah le anmah bon hmai kum zong kan tuah le anmah bon tuah lo ah a ṭha an ti a si ngai tak a si ne cun i tuah hlah seh law zei khi me kan va lawh chinchin hnga hi tluk i kan tuah kan hei timi hi si ko lo maw hi tluk i kan tuah ko bua hi hi kan simi hi hei tuah lo chinchin si law zei hme kan lawh hnga Zeihme kan lawh hnga? Minung cu tharchuah a herh pengmi kan si cu. Kan thinlung hi tharchuah a herh. Kan ruahnak hi tharchuah a herh. Atu nai ah ka van chim bantuk ah kan duh thimnak kha na duh thimnak a ṭha lo hi. Nai thimmi a ṭha lo hi, na tuahmi a ṭha lo hi mu. Zing na thawhka na telephone ban colh hlah. Tho law thla cam ko. Hallelujah. Na ih lai i Bible nai bai hatmi kha zingka na thawhka bakin Bible kha rel ko ti kha tharchuah in remind i tuah lengmang kan hau. I theihter lengmang kan hau. Cu ruangah cun pei atu bantuk crusade hna hi kan herh tuk cu. Cu hlan ah cun Denmark ah kum khat voi khat hi ah keimah zong kha kan si ve ko cu CMC ah khan ai eh kum khat voi khat kan tuah le zei anmah bon zeihmanh a si lo. Tutan ci ni ni siu kan ti caan um ve ko cu aw hmai kum do ah kan ti caan ka um le US ka van i ṭhial le atu kan Khrihfabu i pastor ka van ṭuan nu cu ka khuaruah a har. Eh ya hi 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 kan nih nih um ko seh kan rak ti lio i hawi hi hi dirhmun an rak dir ruangah pei hitihin an ṭhancho cu amah hi ti ka vai fian mi pakhat cu zei hlah si ti si ahcun bupi nih kum khat ah voi hnih kan tuah nikum kha voi thum kan tuah Tukum tu cu voi hnih kan tuah. Bupi nih voi hnih kan tuah. Voi khat hi zei kan ti la Bible training kan tuah. Cu he cun voi thum van tuak hmanh mu. Crusade voi hnih, Bible training voi khat voi thum si lo maw? Nubu nih voi khat kan tuah ve. Crusade kan ti, ṭhanghphawknak kan ti, US lei kha ṭhanghphawknak te nan auh cang. Ma cun zeidah a tuah ṭhan ti cun training a tuah kha voi nga si cang lo maw? Mino nih voi hnih an tuah, voi sarih ti kha van tuak tuah u. High school ministry kan ti le high school khi high school a tumi kan mah cun kim ne siam kan ti hna mu. High school pawl nih ministry kan timi hna zeizah hlan tu cun voi hnih an tuah. Kha van tuak u, voi kua si cang cu mu. Cucun zeidah an tuah rih ti si ahcun khi CE pawl Sunday school pawl nih voi hnih an tuah. Tuak hmanh u, voi hra voi hlei khat. Zeitin hme thlarau lam ah karan hlan lai lo. Ngakchia mino khi cu va um rih hna seh. Bupi nih voi thum, nu bu nih voi khat, cu hmanh ahcun voi li a si cang cu te. Zeitin hme an kan tei la lo thlarau ram ahcun. Kan hawi cu cuticun pei Khrihfabu US lei hna cu an kal tuk cu. Cu lakah kan nih cu kum khat voi khat hmanh hi thih kan ngam cu aw. Ai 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 kan khanpi ti hlah seh. A duh la mah khi kai seh kan hei ti salam ko cu kan huam lo cu. Ai pum mi zong kan um la lo. A um lo zong ah a poi lo. Minung pakhat nih khan pakhat kha thlen ve ko lai. A chungkhur khar a thlen cun a chungkhur khar nih a pawngkam tampi pei an nun a sersiam hna cu. Tuak manu cu ruangah cun thlarau lei ah kan hawi cu an rak kan tei tuk. Cucu ka van i fianmi cu e ziah me hi hi kan rak tlolh diam hi te. A ngaingai te ti cun Khrihfabu chungah cheuhra cheukhat hna kan pekmi hna, thawhlawm hna kan kholhmi hna, kan pekmi vialte hna khi a ngaingai te ti ahcun a pakhatnak ah kanmah pei kan thlarau nun a kan ṭhangtu ding le kanmah pei Pathian lei ah kar kan hlannak ding le a kan tharchuah ding ah kan rak hman ding a si hi kanmah tu i tharchuah hleng lo in mission mission kan va ti lengmang le kan theipar khi zei hlah va lawng ha aw ti hi ka nunnak a ka tuakter mi a ka tuakter taktak mi a si. Cu lawng a za maw za neih sei hlah ka chim lengmang ṭheo. Nan sin zongah ka chim cang lai zong ka ruat ka chim lengmang le khoika ka chimnak zong kai thei lo ka kalnak poah cun ka chim le ka van nolh ṭhan hmanh la. Hum crusade hi khuaruahhar bak in kan tuah. Pastor te nih man lo hi nan sin i a rak phami sia van sia van ṭhakam kha ai manh lo. Atu zong ka khan a rak an rak ra le a va tlung le a tlun zarh bak khan hum crusade ah an kal colh ko ka dang ah an kal colh ko. State dang i ummi kan member an tlawng hna le crusade an va tuah ko hna. Tuak manu khuaruahhar a si. Zeitindah hum crusade an tuah ti si ahcun pastor kan nih a caan cun innchung khurkhar a sang crusade khi inn khan van ka sawm tawn le ka um chungah khan ah zei kan ti hnga inn i kan rat ka rat lengmang ahcun caan hi ka neih ve lo deuh tikah hin a sang tu ah hin a pakhatnak ah caan van pe deuh ning law nan sin i fekfuan te ka um tikah hin hum crusade ah hin cun ka lut ve te la tiah ka hei ti i zei hla an tuah ti si cun a sang sang in crusade an tuah lawng ma za hlah i inn bak in hum crusade an tuah khuaruah bak a har cu lawng maw sala an fale tete khi khatlei ah hin kan i fiannak ding ah ti hin van lau siu law hi khan Jacob pa te chung hi van la hnau siu Jacob te unau rual ca hin sia van thakam kam pastor van thakam khi an van sawm te ko siu Khi pali te khi khi pathum te khi ti an ṭhu la tete nan ṭhu la le zal he cauk he Bible he special in an ṭhu la le an nu lam pa nih thlacamnak an bawmh hna le anmah pathum bak cu dawh khi dawtku pa sivan ṭhakam khan nan sin a rak ra cang salom khan nan van theih la cu khi pastor nih dawh anmah pathum ah he ti a ti le anmah pathum hi zan thum zan li hna cawnpiak hna cu tuak manu kanmah cio zong cu ti cun dawh khi ka ka va um khin caan ka va hman cu Ai ce Denmark ngai ah hin a cheu cu kan rak in leng la ti hmanh ah kan pastor pa hi zei zei me hi khoi man lo lian hong kan len hi hong kan tim kan ti la nan hei kan rem lo ning hra hram in kan hei ra so le si ko cu ai kan i man lo lio ah ai phone chon zong ah phone tlaih lo zong ah ra hei ti bantuk mu ya ma cu cu appointment vai van chon ta lo cun na rat nan kan ti le oh ningzak in nan kan tuah ko cu tuak ko manu Tuak hmanh u, kei chim duhnak cu zeidah a si ti si ahcun annih cu an duh thimnak ah hin pei Bawipa lo cun kan si kho lo ti an i fian tuk cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu zan caan ah hin teh nang le kei hi Bawipa nih a kan pekmi duh thimnak ah hin Bawipa lo cun ka si kho lo. Bawipa lo cun ka si kho lo tin na thawh ka in zan na ih tiang ah khin zeitluk in dah Pathian he ai pehtlaimi nun nai thim ve le kar na hlan ve le na ruah ve ti hi tutan ah hin biatak tein kan nunnak ah hin ruat hna usih. Zei set hi dah kan i thimmi a si timi hi ruat hna usih ti hi tuzan caan ah hin thazaang pek ka van in duhmi hna si. Monica pa kha nai ah khan CCAD, CCDK pawl nih interview kan in tuah la an ti. Interview kan in tuah la an ti. Uh, hika hin cun kan van theih bantukin khoi kum 20 le kum hnih kum 20 le kum thum ti tu hi kan nin hai kum 20 le kum thum ses ko cang lo mu a chin pa Jacob pa si ma kum 20 le kum thum ma kum le 24 hla kan si la tu hi 23 23 ti 23 zong hi kan i thei huaha ti lo hi kan kum kan um zat zong hi tuak manu Denmark ah 23 hrawng hrang kan um cang hai te ko si 22 23 kha kan umnak caan a si cang cu mu. A cheu kum hra ummi nan um la kum hlei nga nan kan um lai kan i dang cio la. Monica pa kha interview kan in tuah la nan phak ka hrawng hrang ti kha si. Ami nih ka pasang nan phak ka hmanthlak na ngei maw a ti. Nan phak nan phak ka hmanthlak na ngei maw ti le Monica pa cu hon lengmang le internet i a chiahmi kha phizap timi website ah khan a rak chiah le ani an rak thlen tikah khan a hmanthlak a rak a rak a rak dong lok man ti lo a rak save man ti lo a rawk dih a hmu ti lo. Kan innchung album cu a van chuah dih. Malaysian kan i ṭhit umnak le hmanthlak zeizong vialte kha a van chuah dih. A van chuah dih le a van zoh cia bam cu Denmark kan rak phak ka hmanthlak pawl kha ka zoh cu kan i lengmang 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 le dok ka thiam lo amah zong khi thi deng khin ani khatlei hin ka lung hna khi a leng ai kan angki nak tete a chah taktak mi hi ka can bak hi kan rak i hruk cu cheu ni hi ka can bak hi kan rak i hruk ai a rak i lo mi hna kan hei tam khawh tuk ning cu Monica ka nei lio kha nan van thei ti ma kha nan ka zoh lio kha Eh, inn khan bak hi a kan khat cu sizung khan hi kan rak khat le koi uk te an rak kan zoh le sizung khan hi kan khat le luhnak hi a ṭha lo kalnak hi a ṭha lo Dennis Krong rian ṭuan kan ti cu hawi hlei khin maw avei ah kan vei deuh ti khan sing ha kan fit deuh ti khan sing ha zei dak kan thei deuh ti khi dak pangpar zong kan kan cio cu Rose pangpar a sen mi le eng mi khi an kan le Monica le David khi atu alen khar le fapa David khi Monica ka neih le ka neih i an rak ka zoh i a lawinak a ngan a fak le an van kir pi la nei ve le khan khat ah cun an kan chiah le khi ka hrawng hram vialte cun hong kan zoh dih le rose pangpar hi a eng mi le a sen mi cu an van put le a tam tuk ah hin sizung khi pan u chiahnak pakhat man a lawng lo hi te bak khin a khat dih Cuticun an rak kan zoh kha lio kan hmanthlak hrawnghrang kha ka hei zoh ai kan mui tete le kan angki tete kan sam tete kan ka zoh bak ah hin ai kan hei sining tete ka ti voikhat cu Baptist Union eh, Baptist kan pastor te nih khan SPA kan Baptist kan pastor te nih ramtang ah spider ah spider spider hu sa an kan riahpi zan thum riak zan hnih ma si kha zan thum dah kai chinchiah ti lo riak in kan kal kan kal le rawl an chuang rawl kan ei la an ti lo rawl kan van ei le kanmah kha an kan nuamhpi zan riah le khi Pathian bia chim tuk tak kha si ko cu a zan hnih sin ka thei kan riak rawl kan ei la kan ti le Denmark pawl cu nan theih ko cu te rawl um ti lo changreu le soup khan van chuak Pa Mawng Rebecca pa chamang khi Pa Mawng nih eh ka duh lo ti eh ka rawl si lo ka duh lo ka rawl a ṭam tuk ka lawi ka lawi la ti si ko zan lei zan lei pathum hrawng cu si cang ka lawi la ti ah a si kho la lo chim hna ka lawi la ti ah ka chim ngam hna la lo ka ti buh lo cun ka celh lo ka burhri ka celh lo ka lawi la ti ṭah bak ka ai thim ah a si kho la ka lawi ko la tin a ke bak in lawi ai thawh ko ah ti awk kan thei ti lo le zei kan ti hnga cha cha lawi hlah an ti le ma kha zeitin dak an tuah zong ka thei ti lo a zei te ten dak rawl khan va lak le cun rawl khan rak kan chuan piak le nan van theih lai cu million buf timi khi sa chungril le sarial pawl kha ti an tuah an tuah an tuah le rawl he cun ei voi zat bak he kan rak ei cu zan khat te rawl lo hmanh a thi deng kan rak ngam cu mu kha pawl kha ka mitthlam ah van cuang kan hmanthlak pawl kha ka van zoh le ka lung a hei len khawh ni hi khuaruahhar a si kha lio caan te ka van tuak i nihin kan dirhmun ka mitthlam ah a van ra ṭhan. Bawipa hi a ṭha tuk ee. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin ah hin mu kan rak i hngalh lo kar bak in an rak sining nih an rak kan dolh ciammam le an ṭhanchonak kan i thim. An fimthiamnak kan i thim hallelujah. Inn lo zong in siseh kan inn lo hna hi a ngaingai te cu cun inn lo a chung decoration ah khan Scandinavia decoration cu inn chung ṭamh moih a lar ve mi si cu. Scandinavia inn ṭamh dan ti bak ah cun a lar taktak mi si cu. Kan inn chung kan ṭamh dan, kan angki eih dan, kan i ṭamh dan si lo maw? Kha hlan bantuk angki hna cu kan ei duh ve ni mam lo cu kan phak ka angki hna cu. Noluk pa nih a chim na chan second hand sign khi Lydia pa he thilbul hmanh ah thilbul bak khin va hawl. Second hand sign i thilbul va hawl khi thilbul khen pa ka le aman kan chon le thilbul a um cang hi nan ra ve la lo maw ti koi thun te na man kan sawm tawn cu tuak mano second hand sign hmanh ah thilbul a va hawl mi mi kan rak phak ka kan sining te kha nan mah cio zong nan rak si ve men lai cu mu kha dirhmun kha dok khuaruahhar in hi kan van i thleng kan van i thleng kan van i thleng ciammau le nihin ni ah cun ai ce kan hei i uah tuk ah hin khuaruahhar si motor hman kan i lan cang TV hman nan i lan an ti kha pakhat nih 60 a cawk cun 70 70 a cawk cun 80 80 a cawk ahcun projector i bu bak i vancung ka mi nan cawk ti thawng ka theih la tu hi Denmark kan sin ha cu mu ka hei chim duhnak cu zeidah a si kha vialte fimthiamnak lei zongah cu bak a mawipa nih capo biatak in a chimmi a caan in khua a ka ruahter ngaimi ka van chim ta la a zan khatnak a si caah hin a zei paoh kha van fun dih ko law ning law a timi cu ah nan cahmi nan nupi le pawl hi siang kai ter ti hna la u ti pasal pawl hi siang kai ti hna la se ti zei thla ti hnga aw ti na cun nan nupi le hi pasal lawng hlah nan nupi le hi at no tete hi siang kai ter ti hna lo ti zei ko thla chim hnga aw ti la pa nin dawi tak di hna ti Cucaah cun siang kai hna hlah seh pa nin dawi tak di hna an fim an thiam le vei ah cun an i thleng le an thinlung kha pa le pawl nih anmah sining an si peng hoi ṭung le ti a Dennis Krong hrawng hrang le a vei tuk tuk hrawng hrang an i zel peng hoi le vei ah an lo tlau di la si kho lo ti kai ti hna hlah seh rian an tawi pir hna seh le rian ṭuan ve hna seh sa can ve hna seh rak ti le biatak te na rak chim cu nan rak nan thei bal ve dek maw biatak te khin ni zong ni lo khat ṭi ṭi bak khin biatak te na aa pi yang moi pa khan na mitthlam ah hi cuanter ko u law ma cu cu dirhmun ah cun kan dir i kan sining hi ai thleng taktak ai thleng taktak kan nun hi ca zong kan ca lei zong ah kan ṭhangcho rian lei zong ah kan ṭhancho hi ka ram kan um caah kan ṭhancho ning hi khuaruahhar a si cu vialte dirhmun cu zei ruangah dah kan phak ti ahcun a ṭhami a ṭhangchomi sining kan i thim caah a si Hallelujah Bawipa nih sunparnak co ko seh a sehyung rian ṭuan khan kan i za ti lo a si ka lo maw a cu bantuk a kham men khan kan i za ti lo a inn a motor lawng kan i za ti lo a inn kan van ti ṭhan pakhat hnu pakhat nun kan chap luai mai zei ruangah dah cu vialte cu ka van fun ti cun a ṭhami le tei a mami zei kan ti la atum atum a ruhmi dirhmun in kar kan hlan caah nihin ni ah Bawipa nih vawlei cung chawva cun thaw an kan chuah bak ve Cucu zei ruang hla si kan i sehchihpi mi, kan duh taktakmi, kan i thimmi, a ṭhami, a ṭhangchomi nun kan i thim ruang ah hi dirhmun kan phak khawhnak hi a si. Cu rualrual cun ka van ruat ṭhan a si ne a te thlarau ram ah hin zei thla kan raw timi hi kan nunnak ah rak ra ṭhan. Kha van tuak hmanh u. A si ne cun na thlarau ram hi atu caan a tang ah ka van ṭum ta ko la. Kan thlarau ram hi a si ne cun zeidah a lawh? Kha vawlei lei ah cun kan ṭhangcho tuk kan ti le a si ne cun atu zan caan na thlarau nun hi zeidah a lawh? Mu na ka hlen khawh ko lai, kan hlen khawh ko lai. Na hlen khawh lomi cu Pathian a si. Hallelujah! Hallelujah! Na hlen khawh lomi cu nangmah le nangmah na si hoi. Le cucaah cun atu zan caan ah bia hal ka van in duh ka van in duh ko. Taksa lei ah hi tluk hin kan ṭhangcho a si kaw. Na thlarau hi teh na phak ka nak in a niam deuh rih si ahcun ngaihchia tuk si lai. Zia kan phak ka ah khan thlacam kan rak ṭhawn ngai ṭung. Thla kan phak ka ah khan Pathian bia le Pathian ṭhatnak Bawipa thawng in a si ti kan rak kan rak chim ngai ṭung. Nihin ni ah teh khan nak khan tam deuh in Atu kum 20 le kum hnih, kum 20 le kum thum a va si cang ko. Khanak khan zeitluk in dah a tam? Kum hra a va si cang ko, kum 15 a va si cang ko. Khanak khan zeitluk in dah Bawipa sin i na thlarau Pathian he nai pehtlaihnak na nun hi zeidah a lawh ti hi tuzan caan ah hal kan duh ṭhan mi a si pahnihnak ah. Tihin van in hal ṭhan ning. Atu pakhan thi law van na kai la maw? Atu bak hin na nunnak ka nunnak hi liam seh law van kan kai la maw? Vanram ka kai bak ko la ai timi hi pa zeizah dah kan um? Mit ten van i zoh ta si mu. Kan mit hi a ra pah le ai pum mi zong kan hliah pah ṭung hna lo le ai pum mi van in bih pah hna ning. Thaizing belnak ah ṭha deuh la. Si lo maw? Kha. Atu bak ah hin thi tuah law kha tlawmpal tein vai ah cun van ruat ta van ruat ta mu tlawmpal te min pakhat hrawng hrang tein van dai ta na mit van i chinh ta zaangfahnak tein. Tuzan bak ah hin na nunnak dih seh law hoi dawt atu bak han na nunnak dih seh law vanram hin na ta si ve cang maw? Kha kai lawm van au ta ko hna sih. Mit au bu hin cun kan thinlung hi a vai vuan le kan thinlung hi ṭha tein khua kan ruat kho lo le cucaah cun mit chinh bu tein ka van in ruahternak hna si. Tutan ah mihi na ingsa si ve seh ti ka duh. Atu bak hin ka nunnak dih seh law vanram kai ding kai ready ve tak maw? Vulei nun ah cun kan i ready cang kan za cang ko. Kan fale ca lawng a tang ko cang hi nu le pa hna a si ko lo maw? Bawipa a ṭha le inn le lo ang kan ngeih lo zongah apartment ah nuam tuk in kan nung ko cang hna hi. Rian kan ṭuan hna le kan ṭuan le ṭuan lo zongah rawl ei lo in kan um lo hi kan rawl a ṭam lo hi. Vawlei nun ah cun kan i za ko cang hi. Kan thlarau nun ah teh zei dirhmun ah hla kan dir ti hi atu zan cu ruah caan a za cang ti kha chim ka duh. Hallelujah. Kan kum hi van i hal ahcun atu hi kum 50 cung cu kan tam ial cang hi. Si lo maw? Kum 50 cung cu kan tam ial cang. Atu kan fanau le hi kan Monica nih ka nu mino kan um la le mino ca zong na chim la aw a van ka ti le oh a tlak sil a tlak ning si te ko seh ti le a si lo ka pa bantuk in dawh na chim ve la cu a ka ti le a tlak caan ah va tla ve te ko seh ngai ve ko hna seh law kha kum 50 tang hi van i thlir kan kan kut van i thlir su la ti atu hi kum 40 cung deuh cu kan tam la hi aw 40 50 hrawnghrang kan si hna lai i 50 cung hi cu thlanmual kan neih zuahmah hi chan tim kan van phang le 70 hrawnghrang maw 60 hrawnghrang hna a si cangmi cu tu hi ka nolh ṭhan rih ko la minung lei tuaknak cun thlanmual kan neih cang tinak a si cu si ka lo ma cu kan re a thei kha kum 50 cung a simi kan tampi cang 50 a phan zuahmah mi zong kan tampi cang. Cucaah cun tuzan caan ah biatak in khua ruat hna usih ti ka duhmi cu cu hlan bantukin lungkhong sawhsawh men le tuaktan lo huahan kan um ding si ti lo. Hallelujah. Biatak tein khuaruah a zami dirhmun ah kan dir cang. Atu bak hin na nunnak liam taktak seh law vanram na ta si kho maw? Vanram na ta a si rih lo ahcun atu tan ah hin Bawipa nangmah he kai ton lo cun si kho lo tiah rak ti ve. Hallelujah. Vanram tu bak hin na nunnak liam seh law van ah na kai la maw ti kan hal lio ah khan keimah cu na ka hlen khawh lai na pawng ṭhumi cu na ka hlen khawh na hlen khawh men hna lai na tein Pathian le nangmah le nangmah cu nai hlen khawh lai lo caah khan vanram na ta a si rih lo a si si ahcun tutan ah hin Bawipa nangmah he kan i tonnak ah cang seh. Kai fian khawh lomi ka fiannak ah cang seh. Hallelujah. Bawipa ka hngalh khawh lomi ka hngalhnak ah cang seh ti hi tuzan ah na thinlung na thlacamnak le Bawipa Thiang Thlarau na rak sawmnak siseh ti kha hika hin kan sawm duhmi a si. Thihnak hi thlachiat a ruat bak lo khuaruahhar a si. Thihnak hi thlachiat a ruat lo ee. Thihnak hi tartlung ca lawng ah a si rua tiah kan ti le a si lo cu. Kan pa Reverend Dr. Hre Kio, Stephen Hre Kio, nai ah kum 90 tling, kum 90 le kum khat a tling. Tuak hmanh u. Kum 90 le kum khat i khi tluk i a lung ai fim ve rih ning le thawngṭha hi chim ve rih ning le khual a hei tlawn rih le a hei ṭhawn rih ning ka khuaruah a har. A cheu cu kum 90 le kum khat a phan lomi kan tampi men lai cu. Thihnak cu thlachiat a ruat lo le kum 90 le kum khat pa zong a zuah le daw paw chungah a um i khuaceu hmanh a hmu rih lomi chung i naute zong khi thihnak cu thlachiat a ruat lo le a lak ko cu. Vei nih Christian pa nih sia uk nih a timi cu a fa a naute te a nupa chungin a chuah i a ruak in a chuah lio ah khan a chimmi ka thinlung ah a ka tongh ngaimi cu kha bia te khi si. E thihnak hi thlachiat a ruat lo tuk le nu chung paw chung i ummi naute zong hi hitihin ni khuaceu hmu loin a chiah ko e maw thihnak a ti cu. Cucaah cun thihnak cu thlachiat a ruat lo le kan dawt cukmakmi, kan duh cukmakmi, kan i uan cukmakmi kan fano tete le kan fanu kan fapa an no lio te dawh an kan lak piak ko cu. Khuaruahhar a si. Tuchun kha atu kha kan van ral hika hin hika hin koi uk le vai zong ka van chimh hna pastor pa zong kan van i ruah le van uk cung khan nan thei ko lo maw ti zong tu kha kan van i ruah cu amai hika cun vai nih cun asui nih cun na theih lai cu ti ka hin Benjamin nu nan van theih lai cu ti siama darzing an nau hniang cem Thantlang an an nau hniang cem kan rak ruah la silo an u an upa cem fa kha si an u fa kha si mu tlangpi a si le nikum i kan tlun ah khan sangau ah kan i tong. Sangau ah kan i tong sangkhat cu kan si kan nih innpa kan si caah khan Thantlang ah ai hngal mi te kan si le kan tlun zong kha a rak thei ve lo anih kha atu bantuk khan dothlennak he pehtlai in Laitlang a va tlun cu si kaw sangau kha a rak kir lei ah ka nu kha a hung chawn. Ka nu kha chawn ta lo i US kir ding cu si kho lo ti a ti le zan tlai hnu khan a van ra le ah daiku nan rak um ve maw na nu pe ka hong chawn cu hi van chawn ta lo cun ka ti le ai ukte cu ngai cu ah na tuluk na hei khuaruah khawh cu kai lawm tuk a asi maw kan i tong kho bal lo ruah lo pin hi ka khua la par hin kan i tong le ka ti le bia za za he kan i ruah le cun kan van i le a hei fel khawh ning hi khuaruah har a si. A nupi cu nan van theih la cu tlangpi nih cun IV a pasal pa kha va si la maw atu kha kudar kha khei chon le zeitin hme sining si kudar mu cu cu thong ka theih la ka lung a nuam lo tuk e ka ti le Aizawl ah hotel an i ṭenak kha an thlalong ong hi an na an ai hrenh lo ti le mak ka van hrenh la ti a nal ti le a nal pah ti lan vai kha ka rep a ti nak ah khan ruah lo pin chuk bling in tla ko cal bak he ai khong le a khawn nan khawn thi chuak le lungfim lo in Aizawl sizung a kan thih tak ko ti cu atu hi US lei kirpi ding in a ruak an tawlrel cu ama tuchun cu tuzing cu kha kong ka van rel le chu nitlak ka fale sin ka fan ka fale sin zong ka van chim lengmang ka lung a nuam lo tuk khuaruah har bak si lung nuam lo ngai in keimah zong ka hong kai ve ko zeitluk in hme nu farual hna ca hei har lai mu ka pa nih an kan thih tak ah hin Thantlang ah kan um i ka pa hi vai ah cun caw vai pawng te khan motor accident in a tong le motor accident in Mandalay sizung ah a kan thih tak ve. A kan thih tak i a ruak kha an rak tlunpi. A ruak an tlunpi i a ruak cu kan sin a phan i kan sin kan zun kan muai ko na te in ti hmurka i tong lo te i an kan kal tak tikah hin nihin ni tiang ka pa kong ka ruah hin cun ka lung a fah pengmi cu ka pa hmurka kan ton ta manh lomi te hi ka thinlung ah khan a caam peng. Khi khi ko khi ka mitthlam khan a hei cuang ve. A hei fah ning cu. Fano a ngei ai, a nupi a ngei ai, US ah an um ai, umkalnak a har tuk la ti zong thihnak nih cun thlachiat a ruat lo. Khuaruahhar a si. Reverend Zaṭhio khan an van theih lai cu ti kan pa, Lian Lian pa. US ah khan an va kal i ruahlopi in matakhan a va cang cu si kaw. Atu kha kanmah kan Khrihfabu member ah khan a lut ve i maw kha ka um lio ah khan tu hi zarhtani a ruak an thlak la. An tuak hmanh u. Thihnak nih cun Pathian rian ṭuan a si le sau deuh rih ko seh, vawlei ah han tlong leng deuh rih ko seh ti a um ve lo hi. Cucaah zeidah kan thinlung ah um seh tiah a phunphun in ka van lak i ka van chim ti si ahcun thihnak hi thlachiat a ruat lo. Nangmah zong hi na no tuk an ti lai lo. Nangmah zong hi ah na cu deuh na khat deuh tiah an kan ti la lo hi. Keimah thawngṭha chim zong hi a ka ti la lo. Phungthluk bia nih zei phung eh, sorry si phungchimtu nih zeitindah a ti ti si si ahcun phungchimtu Phungchimtu dal thum zawn ah khin van zoh hmanh u law zeitindah a ti ti si si ahcun vanrang tang i ummi vial zeizong vialte nih hin a ti caan an ngeih a ti. Vanrang tang i a ummi vialte nih hin caan an ngeih dih ti a ti cu. Caan an ngeih dih caan an ngeih dih i anmah le an caan ning cio in a ti. Anmah le an caan ning cio in rian an ṭuan. Hrin caan a um, thih caan a um tiah a ti. Vanrang tang i a ummi vialte nih hin caan an ngeih dih. Ti a ti caan vanrang tang i ummi nangmah le keimah zong hi caan kan ngei ve. A chim bantukin hrin caan a um tiah a ti i vawlei ah kan rak chuak cang. Vawlei ah kan rak chuak le kum hi zatzat hi caan kan hmang cang. A chim bantuk tein thih caan a um tiah a ti le kan thih caan belte kan i thei lo. Sinah belte a piang komi cu vawlei ah hin a zungzal in na um lai lo. A piang komi cu a nomi kan si zong upa mi kan si zong a chuakka bawhte a si zong pachung i a ummi naute a si zong zungzal in vawlei ah kan um lai lo ti hi a si ko. Zeitindah phungchimtu ṭhiamṭhiam nih cun a van ti ṭhan ti si ahcun Cucaah cun a ti, kan takpum cu vawlei ah a kir lai i a ti. Kan thlarau tu cu a kan sertu, kan thlarau tu cu Pa sinah a kir ṭhan la ti a ti. Cucaah cun tu caan ah hin nu le pa u le nau hawi dawt vialte hna Khrihfabu hna vanrang tang i ummi caan a ngeimi nunnak ah a nung i kar a hlang cu amah mi kan si. Na hrial duh le ka hrial duh lo zongah kan ton te dingmi thil cio lawng te khi an si. Cucaah cun atu zan caan ah hin kan hal lengmang mi kha van nolh ṭhan ko ning law zeitluk in dah nang na nun hi nai ready ve. Na caan nai hngalh lo caah hin na thih caan a um ve te lai caah na thaw hi a kan sertu Pa Pathian sinah a kir te lai le ni donghnak bik ah cun a ti. Biathlam chungah cun zeitindah a ti ti si ahcun cu thlarau vialte cu bawi ṭhutdan hmaiah khan an dir dih te lai ee a ti. Cu thlarau pa sin a kirmi cu ni donghnak ni ah cun bawi ṭhutdan hmaiah an dir dih te lai i Jesuh Khrih khamhnak a comi lawnglawng kha van thar vawlei thar a sermi ah zungzal in Pa Pathian he an leng lai le a co lomi nihin ni ah na mit nai chinh i Vanram ka kai la kai lo tiah auto na um i a kai lo ding nun i na ummi kha atu zan ah Bawipa nangmah lawnglawng tiah na nun na pek lo i Bawipa lei nai mer lo a si si ahcun na lung a khon rih ko a si si ahcun hell ram ah na tla ve te lai. Hell ram ah na tla ve te lai. Capo a si lo. Biatak a si. Hallelujah. Hallelujah. Voi zeizah hi dah hi thawngṭha hi kan theih cang. Voi zeizah dah Khrihfabu ah zarhpini chun ah nan pastor te nih voi zeizah dah an in chimh cang hna. Asinain kan lung a khong peng rih. Khuaruahhar a si. Kan lung a khong peng rih zeihmanh ah kan rel lo. Cu ruangah cun Jesuh Khrih nih hi tahchunhnak bianabia hi a chim. Jesuh Khrih nih hi tahchunhnak bianabia a pekmi hna cu zeidah a si ti si ahcun Luka thawngṭha chungah cun zeitindah a ti ti si ahcun Luka thawngṭha dal 16 cang 19 in cang 30 le cang khat tiang na rel a si si ahcun Lazaruh le mirum pa kong a chim. Lazaruh le mirum pa kong a chim. Hell kong chim ah khin a caan ah cun kan nih hna khi a chuak men cu. Vanram kong an chim ah khin a caan ah cun zei rel lo in kan hei um men ko cu. A tuak zong kan hei tuak tan men lo. Sina belte in mu Jesuh Khrih nih hin hi gospel pali chungah hin direct in siseh indirect in siseh vanram kong le hell ram kong dawk a chim peng cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan um te nak ding, kan phak te nak ding, hi vawlei na nun, kan nun, kan pum, kan taksa hi a biapi mi a si lo. A biapi bik mi cu na thlarau a thi kho ti lo mi hi a si ti. Hallelujah! Na pumsa cu kan taksa cu a thi lai. Asina belte a biapi mi cu Jesuh Khrih vawlei a rat ah hin na pum le ka sa na pumsa ka ka pumsa caah cun a ra ko e. Sinain biapi deuh i a rami cu ai ṭhen cangmi Pa Pathian hi ai ṭhen cangmi na thlarau ka thlarau caah dawh vawlei an rak rat a si ko cu. A thi kho ti lo dingmi zungzal in a nungmi kan thlarau caah pei vawlei ah Bawipa cu a rat ko cu. Cucaah cun cu thlarau cu zeitindah a ti? A thih khawh lai lo caah hin atu caan hi na ca ka caah caan ṭha a si. Lungkhong in kan um caan le hell kong kan chim ah kan nih sawsawh men le vanram kong kan chim ah kan nih sawsawh men awk a si lo. A hlei in thawh ṭhan Jesuh Khrih a thi i a thawh ṭhan ko ah hin kan nun hi a thar in kan i check i kan ruah khun awk a si. Kan dirhmun hi kan i bih khun awk a si. Khrihfabu kan dirhmun hi kan bih khun awk a si. Chungkhur khar kan dirhmun hi kan bih khun awk a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Lazaruh le mirumpa kong kha nan van thei ko lo ma cu. Lazaruh cu vawlei cung a nunnak ah a harsa, a tak hi hma lawng in a khat le ei awk a ngeih lo caah hin a pawtal khim seh tiah mirumpa sinah a cabuai ṭilṭawt ti rawl ei dingin an van ratpi ti an ti. An van ratpi le a cabuai i rawl ṭilṭawt kha a bawh hna le innka hram ah khan an chia le uico kha an ra le a hma kha he tiah an hong leh a piak e tiah cathiang chungah kan hmu kha ka rel ti lai lo caan a sau lai ca. Nikhat cu mirum pa zong kha a thi le Lazaruh zong kha a thi ve le Lazaruh cu vanmi nih khan vancung ah an cawi le mirum pa cu hell ram ah a tla. Hell kong le vanram kong a chimtu ahohmanh an si lo, Jesuh Khrih a si. Cucaah cun Jesuh Khrih nih zeitindah hell a fahnak kong kha a chim ti si ahcun hell chungah cun a ti mirum pa cu a fak tuk a celh lo i ayo a fak tuk a celh lo a ti. A celh lo le cung khi a van zo le hla piak hin Abraham ṭang ah Lazaruh cu a hmu e tiah a ti cu. A ti le zeitindah a ti ka pa Abraham ka celh lo a fak tuk a ti. Ka celh lo a nun a tam tuar tuk a fak tuk a har tuk. A celh lo ka pa Abraham zaangfahnak tein Lazaruh nih khan ti kha dor khat tein hi ka dang ah hin rak ka thlak ko seh tiah a ti. Siavan hnuai sum nih cun a dor si lo ti a kut i ti an hammi khi ka dang te han van chia ta seh tiah mirang ca cun a si a ti. Ka celh lo ti a ti sina belte in Abraham nih zeitindah a ti nangmah le kanmah ka ran hor thupi um caan kan i hlat tuk a ra kho lai lo ti. A si ne ahcun ka umnak hmun hi hell ram hi a thi kho lomi thlarau an umnak cu si cu. Vanram zong cu a thi kho ti lomi thlarau umnak cu si cu. An pum cu vawlei ah taksa vawlei in sermi si lo vawlei ah a kir ko na tein thlarau a thi kho lo i an nun zungzalnak kha Jesuh Khrih nih fiang tein a chimmi si. Hallelujah! Hallelujah! Cucu thlarau a nung zungzalmi cu upa kan ca lawng a si lo. Mino pawl nanmah zong hi tuzan a thi kho nan si. Kannih mino kan si la tiah i ti hlah u, mino tete a kan thih takmi tampi an um. Tuzan na thi kho, thaizing na thi kho. Na thlarau hi khoika dah a kal lai? Vanram a kai lai maw? Hell ram ah dah a tlak lai? Vanram na kai lo ahcun zohhmanh. Mirum pa hell ram a tlami a fak tuk ka celh lo ti bantukin nang zong na hram ve la tinak a si. Cucu cu Jesuh Khrih bia a si. Zeitindah a ti? Jesuh Khrih Laz, eh, mirum pa nih cun a timi cu Bawipa a ti. Ka pa Abraham zaangfahnak ten a fah tuk caah hin vawlei ah ka unau minung panga an um rih le kha panga nih khan ka sin i an rat lo nak hnga ding caah hin zaangfahnak tein Lazaru kha thihnak in hei tawhter ṭhan la an sinah hei chimter ko a fak tuk ka celh lo a nganfah a celh lo a unau panga a sin i kha nganfahnak an tuar ding a ruah tikah khan a celh lo a nawl zeitindah Abraham nih a ti Moses le profet hna Pathian bia a chimtu khan um ko ti. Kha hna bia kha an zumh hlei lo le an ngaih hlei lo ahcun a thimi pa zong hi tho ṭhan hmanh sehlaw a bia an ngai hlei la lo ti. Khuaruahhar a simi cu tutan ah Bible study ka van tuah le ka van rel tikah hin phundang tein Bawipa nih ka nunnak ah a ka cawnpiakmi a um. Cu a ka cawnpiakmi a van ka fianter ṭhanmi cu zei hlah si ti si ahcun a thi hmanh kha tho ṭhan sehlaw a bia an ngai hlei la lo timi te bak nih khan ka thinlung kha fik a van ka lak. Zei ruangah Moses le prophet hna an cawnpiak hna an ngaih lo cun a thimi hmanh kha tho ṭhan sehlaw an ngai hlei la lo a ti tikah hin aw pa zeizah remruam dah Denmark zong ah hin Denmark huap cun a van ngan deuh la le van bitter deuh usih mu. Pa zeizah remruam dah NCC le CEC Khrihfabu ah hin thawngṭha a thei lengmang ko na tein a lung a hak ko i ai chang ko i a zeihmanh a poi lomi hi minung pa zeizah remruam dah nihin ah hin kan um rih hnga aw ti hi ka nunnak ah Bawipa nih fiannak a van ka pekmi a si. Minung pa zeizah dah zei rel lo in kan lung hi a hak rih ko hnga. Hi tining te hi minung pa zeizah dah nan hei lawi rih ko hnga? Hi tining te hin tutan Christmas thawhṭhan zong hi a hei liam hoi ko hnga. Hi tining te hin minung pa zeizah caan dah tukum hi a hei liam rih ko hnga le? Abraham bia bantukin a si tak dah na cungah hin a va si tak men lai dah? A si lo nak hnga ding caah tuzan caan ah Bawipa Thiang Thlarau sawm ko hna usih. Hallelujah! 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 Khuaruahhar a si. Cucaah cun vanram tuzan ah hin a kai dingmi na si ko a si si ahcun Bawipa lei ah ṭhawng deuh in kar hlang hna usih. Tuzan caan ah na mit nai chinh i thi lo van ah na kal la maw kan hal lio ah khan na nunnak ah nai awṭawm rih ko a si si ahcun tuzan ah Bawipa Thiang Thlarau kan nunnak ah sawm hna usih ti hi atu ah hin ka hin a thar in ka van in sawm duh ṭhan mi hna a si. Jesuh Khrih tunai Bible kan Bible kan relmi ah khan kan van lut ta lai i caan kha ai pe lengmang in thawngṭha kha ka chim ko lai caah khan a phi ka chuah le chuah lo theng kha mah kha khan tuzan caan ah kan tlangtar kan khen le khen lo theng kha zei kan ti la tuzan caan ah tampi in ruat hna hlah usih law. Atu ah ka van chim cang na chan ka bia hmasat ka khan ka van chim na cha khan tutan cu Holy Week ti an auh i Passion Week ti zong an auh mi a si tiah ka ti bantuk khan atu na i Bible ca ka van rel mi kha atu i a cang cuahmah mi hi a si. Atu i a cang cuahmah mi hi a si i Mathai na van Mathai 21 na van rel ah khan Jerusalem ah sunglawi ngai in a lut tinak zawn kha zarhpini ah a cangmi kha si. Zarhpini ah zeidah a cang ti Jesuh Khrih hi ti a kong study kan van tuah tikah hin kum 30 le kum thum hrawnghrang vawlei ah hin a va leng a si ko. Huatnak, nehsawhnak, cilchaknak, kong ceihnak, a phunphun thahnak, khuachia an ti chel, khuachia bawi an ti chel. Nehsawhnak le zomhtaihnak a phunphun a ing i Pathian a sinak vulei ah Pathian a si i sunparnak a conak te cu zarhpini i Jerusalem a luh te kha a si ee an ti. Khate lawng te kha thangṭhatnak kha vialte chungah khan kha ni te lawng kha a co a si tiah an ti. Khuaruahhar a si tuk ning hi te. An nunnak an hremnak harnak tampi a rak tuar cu mu. Israel kan kal lio ah a voi khat a voi kan Khrihfabu pawl hi a voi thumnak ka kal ah khan voi khat kan kal kanmah vei pawl in kanmah kan Khrihfabu CMC khan kan rak kal a voi hnihnak kha kanmah nupa farual kan rak kal i kha lio khan cun ka fale he tlang kai le chukcho kan ke kal a tam tuk le kha khan kan kaipi kho hna lo. A voi thumnak kan Khrihfabu he kan rak kal lio ah hin Jesuh Khrih lung i an cheh i ai zuhnak zawn te kha makha zawn te kha kan va kal. Kan va kal le cu tlang par ah cun kan kai le tlang hi a san tuk ning hi khuaruahhar a si. Cu tlang ah cun Jesuh Khrih kha an dawh le kan kan nam la le kan thlak la an ti hin ti. Tlang ah an kai hi ka tlang bak hi hi ti vei ah khin cun vei ban vei bantuk kha lo me epi tlang kha zei an ti hme kha e me ep rose me epi tlang kha zei an ti hme kha hri hri phi um mi kha me epi tlang si ka lo ma ti ka kan hal la ka ti doko me epi tlang kha zei an ti hme kha ka ti su sorry se man ka ngai thiam ka tui tuk la ka tu ka phil di ko chang zei ka bia chim mi zong ka thei ti lo. Me epi tlang bantuk bak hi si khi tlang bak ti bak khan ai thot le khi atang ah khan nga zei kan ti la rawn pin inn ca tampi um a kalmi zong nan um le um lo ca khei thei lo i maw nan va pha cio hna dek maw makha cungah khan kan van kai i hika zawn hi Jesuh Khrih kan nam lan ti le kan kan thlak lan ti le zeiti te in dak ai zuk an ti zeiti te in dak ai zuk an ti le kha ca khan Bible scholar tampi nih an ti mi cu zeitin hla an ti ti kha zawn te bak kha a nun lio ah Pathian a sinak a hmannak a si ko la an ti. Man thei thiam ko lo maw? Pathian a sinak a hmannak a si ko la an ti. A tlang kha atu bantuk hi bantuk hin tlang hi si le hika hi lungpang pherpi si le khika a tang kha cu minung nih khan an van dawi le an khat hnga le zeiti hmanh in kir khawh si ti lam pakhat lawng khi si tlangpi va kainak khi si hika an tlang hika tlawng hrawng han kan nam la an ti le a tlau cu ai zuk ti diam ai zuk diam ti si cathiang nih cun ti an hmu kho ti lo hoi ka um an ti an hmu kho lo le khat lei ah kal diam kha mu ai zuk diam ti si an ti mi cu kha zawn te lawng kha Jesuh Khrih kha Pathian a sinak a hmannak si ko la an ti ma cun a pahnihnak ah cun atu ka van chim mi Pathian a sinak thangṭhatnak a co kha kha zarh pani lawng te kha si ti si tuak ko hmanh um mu cu tluk tiang dirhmun ah cun a phan cu kha zarh pani ah a cangmi nikhat ni ni zan ah khan zeidah a tuah ti si ahcun Atu i ka van relmi kha, atu na i ka van relmi 12nak in 17nak tiang a simi Jesuh cu biakinn ah khan a kal le biakinn chung kha a thenh tinak zawn kha kan hmuh. Biakinn kha a thenh. A chung i lai leng an zuarmi an zeizong vialte kha a leh dih hna ni zan ah khan. A leh dih hna i a chung i cholesterol vialte kha a ṭhawl dih hna i ziah ka pa inn cu cathiang ah pei ka inn cu thlacamnak inn a si lai tiah a ti kha ti a ti a va thenh dih biakinn kha. Makha kha nizan ah a cang cuahmah mi a si. I Holy Week tiah kan timi tuchun hi Holy nihnih ni a thiangmi nihnih ni ti lawng si loin Monday, Tuesday ti zong ah auhmi a si mu. Passion timi zong in an auh tiah ka ti kha mu. A min an sakmi a si mu. Nihnih ni. Atu nihnih ni ah hin Jesuh Khrih kha zeidah a tuah ti kha atu na i Bible ca ka van relmi kha a si. Thaizing ah zeidah a tuah ti kha thaizing thawngṭha hoih in kan kal ṭhan te la. Atu bantuk ah hin zeidah a tuah nihin ni bantuk ah hin Jesuh Khrih kha Jerusalem ah a nun lio ah khan a tlon lio lio ah khan zeidah a tuah ti si cun a pakhatnak ah a tuahmi khalan ah zeidah a si ti cun Judah Iscariot nih zeitin thlah a tuah ti si cun 30 ah a zuar. Tlangbawi hna kut ah 30 ah a zuar. 30 an pek le cu thok cun a ti a tang na van rel ahcun mu cu thok cun Jesuh Khrih hi zeitindah vai ka foih khawh la ti lawng kha a ngia ko ti a ti kha. A van cung deuh ah kan hmuhmi cu zeidah a si ti cun Jesuh Khrih cu Bethany in Jerusalem ah atu bantukin temple chungah khan a kal i Bethany ah a rak kir. Bethany a riak. Bethany le Jerusalem cu ai naih te. Bethany in a thaizing zingka tu bantuk nihnih ni zingka khan zei thlah tuah ti cun a kal i Jerusalem ah a va kal ṭhan. Cu ahcun lampi ah zeidah a hmu ti si ahcun theipi kung a hmuh ee ti. Atu nai cathiang kan relmi ah khan kan van lut cang. Theipi kung a hmuh ti. Cu theipi kung a hmuhmi cu zeitindah ti a hnah le a ṭha ngai le a thei ei ding in a va zoh a thei pakhat hmanh a um lo. A thei ei awk pakhat hmanh um lo. Cucaah cun a timi cu na thei ahohmanh nih na ei ti hna hlah seh ti a ti chiat a serh le ti. Thingkung a kung vialte a car dih cikcek le an lau tuk ti a ti a tangah a zultu pawl nih. Cu zawn te cu tu bantuk ni hnih ni zawn ah hin a tuahmi a si. Cu zawn cu atu hi a donghnak biafunnak ah van char ka duh. Zei zawn te dah van char ka duh ti sin nihin ni ah hin nu le pa u le nau hawi dawt vialte hna Khrihfa upa kan ṭuannak nih hin aw vanram an kan phakter lai lo. Thil ṭha kan tuahnak nih hin vanram an kan phakter la lo. Kan leng cun kan hna a hring ngai hi aw hawi dawt hna. NCC nu le pa hna, CEC nu le pa hna, thla nan cam tiah kan i ti natein nai ah khan siavan nih zeitin hna an ti hna kha thla a cam le a cam ko mi hi ai rem lo cam an si ti la ka uar tuk e. Thlacam le thlacam ko hi an i hua ti cu aw. Pastor le pastor zong nan i soi an kan ti. Ka uar kho tuk kha a bia te kha van la ta ko ning. A lengpi lawng kan si hi thla nan cam ngai, nan thangṭhatnak a ṭha ngai, nan i pum ngai, nan i dawh ngai, nan ṭhawng ngai kan timi a leng tuahsernak vialte hi Bawipa nih chiat a serhmi a si. Theipi kung ca hna ca ṭha ngai na tein a thei pakhat hmanh a tlai lo te. Nihin ni ah Bawipa nih an kan duhmi cu chunglei nun in amah he ai pehtlaimi nun ah a rummi nun si pei Bawipa nih an kan duh ko cu. Hallelujah! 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 Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun atutan cu voidang bantuk si ti hlah seh ti a kan nawl hna. CEC Khrihfabu ah hin midang tampi an sawm ko na tein kan pastor te nupa ti an kan ti le an kan tlaihchan le a kum chiar ti ngo ti an kan sawm le nikum ah tukum ma si kum ma sa me si a chin zong kai chin chia ti lo hi ka ti mi hna cu ka cawnpiaknak hi dang nga keimah hi PowerPoint ka hei ngeih tuk ning le cawnpiaknak ka hei ngeih tuk ning kan cawnpiak dih cang hna le hi pin cu um ti lo ka ti. Hi pin cu um ti lo le nan tuah lo ahcun zei bantuk minung hmanh ra hmanh hna sehlaw nan i thleng hlei la lo. Nan nun a pei a tlai a herh cu. Nan ngeih lawng a za lo cu te. Nan i nunpi a herh. Khrihfa kan sinak cu kha kan i nunpinak nun ah khan pei a lang cu. Khrihfa timi a maru cu kan chung nun thei a tlainak ah hin si ka ti hna. Hallelujah! Hallelujah! Cucu bia te cu atu zan caan ah hin van nolh ka duh ko hi. Nu le pa u le nau hna. Fale hna nolh ka duh ko hi. Na nun ah hin a lawngpi a si ma. Dawh ngai i bia an rak rat. Bia an rat fel ngai. Ai tuzan Monica nu ra la le ka mui a ka hmuh lo ahcun ai a hmai ka khap la lo. Ai kan pastor pa hmai ka khap la lo. Ai ka nu upa rian ṭuan hmai ka khap la lo. A ngah lo. A leng an ha lawng a hringmi Bawipa Jesuh Khrih nih chiat a serhmi nun a si. Cu nun nih cun vanram an phakpi lai lo. Hmai khah lo nih vanram an phakpi lai lo te. Cucaah cun Pathian kan zumh vekvek ahcun ziah vanram phak tiang kan zumh ko lo. A si ko lo maw? Kan nun i fian lak in zia kan ning a zah. Ningzah ding a si ṭung lo e. Awṭawm ding zong a si fawn lo. Ei kei cu Khrihfa upa ka si ai. Atu tiang ei kei cu ka piangthar lo ti hna. Ka hawinu ka hawipa nih an ka thei ahcun an ka nehsawh la. Cucu maw a fak deuh maw? Cu nakin a fak deuhmi hell ram na tlak ding dah a fak deuh. Cucaah cun tuzan caan ah a thar in i ruat ṭhan hna usih tuzan ah ka van in sawm duhmi hna a si. A leng ah a ṭha ngaimi ai dawh ngaimi nun a za lo te. Peknak lei ah ṭan ngai ṭung i tuahsernak ah le fel ngai ṭung i a donghnak i hell a tla dingmi si cu Bawipa nih an kan siang lo. Tuzan caan ah Bawipa an kan khamhnak hi Efesa chungah zeitindah a ti ti si ahcun ka van nan rel piak ṭhan ko hna lai. Efesa nih cun dal hnih caang riat caang kuanak cun zeitindah a ti ti si ahcun nannih cu vel an ngeih hna caah an khamh hna i khamhnak nan hmuh cu amah nan zumhnak thawngin a si. Khamhnak nan hmuh cu amah nanmah tuahmi a si lo Pathian laksawng a si. Hallelujah! Hallelujah! Hi kong ah hin nan i phorhlawt khawhmi zeihmanh a um lo. Zeicahtiah nanmah ṭuannak thawngin nan hmuhmi a si lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa laksawng a simi kanmah kan tuahnak le kanmah kan ṭhatnak zongah a si lomi Bawipa nih nangmah le keimah ai tlak bak lomi kha a kan pek bak komi laksawng kha tuzan caan ah i awṭawm hlah na ning zong zak hlah seh. Hallelujah. A phuhrung zong i phuhrung hna hlah usih. Kei cu nu upa ka ṭuannak a sau tuk te hna hlah usih. Khrihfa upa ka ṭuannak a sau tuk te hna hlah usih. Kei cu ka hawinu ka hawipa nih a ṭha tukmi le a piangthar tukmi ah an ka ruah ti hna hlah usih. Mi ruahmi nakin nangmah nih chunglei nai fianmi a biapi deuh. Cucu nun cu tutan ah hin kan banh hna lai. Hallelujah. Thawhṭhan a si bantukin Jesuh Khrih vawlei ah a rak ṭum i a thimi vialte pa pe pa he kan i pehtlaihnak a catmi vialte pa sinin a cat i hmun dang ah a um cangmi Satan nih a kuam chungah a rap chungah a kan foih dih cangmi vialte cu pei Khrih nih a thisen in a chah dih cikcek la tu hi pa sinah an kan kirpi dih cekcek cang cu. Cucu nun he cun tutan ah Bawipa sinah kan kir hna la ti kha tuzan caan ah sawm kan duhmi hna si. A donghnak Bible ka van rel ṭhan ta hmanh lai. Jeremiah 29 kha kan za tein van kau tau sih law Bible ai relmi cu ai kenmi cu sorry. Kha kan hnu in van ka zul ta hmanh u. Nan ka kawl tikah nan ka hmuh lai. Nannih nih nan lung dihlak in nan ka kawl tikah keimah cu nan ka hmuh lai. Hallelujah! Hallelujah! Kan thinlung dihlak in nihin ah Bawipa kan kawl hna lai. Nan thinlung dihlak in nan ka kawl ko ahcun nan ka hmuh lai ti a ti caah hin tutan ah hin hmu ding bakin co ding bakin Bawipa kan kawl hna la ti kha hika hmun ah hin ka van in sawm hna i cuticun a ṭhami thei a leng an hah a hringmi lawng si lo chunglei nun hrimhrim in Bawipa ai pehtlai i thei a tlaimi nun kan si nakhnga ding caah tuzan thawngṭha Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hika.